Kõik see ja enamgi veel läheb jagamisele nende inimeste vahel, kes võtavad osa Level 1 aastamäng 2017 rahvahääletusest. Leia üles hääletusvormi link kas alt descriptionist või Level 1 veebilehelt. Mõtle hoolikalt järele, milline oli sinu 2017. Aasta lemmikmäng, mis ei ole Minecraft, CSGO ega GTA 5, ning jää ootama meie aastalõppu saadet. Auhindadeks on MSI poolt välja pandud graafikakaart emaplaat, arvutitargalt kinkekotid ning punktid.ee-lt 50-eurone Steami kinkekaart. Hääletada saab kuni 17. detsembrini. Võitjad ning rahva lemmik ja Level 1 aasta mäng selguvad aga meie aastalõppu saates, mis ilmub 31. detsembril.